The Funnel Experiment, Blue Origin avec Katy Perry, Artemis 2. Si ça prouverait quoi que ce soit, il y a longtemps qu'on aurait plié bagages d'Hitler. Ils vendent des vérités rangées dans de beaucoup de laboratoires, des chiffres bien repassés pour cerveau fatigué du soir. Mais la science naît rarement dans les couloirs pleins d'approbatoires. Elle commence souvent quand un doute vient rayer le tableau noir. La méthode empirique a les mains pleines de cambouis et de brûlures. Elle avance à contre-vent pendant que les dogmes prennent la posture. Les certitudes trop parfaites sentent parfois la moisissure, comme des fruits cirés de marché qui pourrissent sous leur dorure. Ils confondent consensus et gravité universelle, comme si voter sur une idée la rendait automatiquement réelle. Mais une expérience sincère vaut mieux qu'une foule cérémonielle. La vérité n'a jamais eu besoin d'une chorale institutionnelle. La science parle en preuve, pas en statue ni en couronne. Elle casse ses propres murs quand les résultats résonnent. Mais certains gardent la blouse comme un uniforme qui ordonne. Des prêtres modernes qui bénissent leurs propres colonnes. Je pose des questions là où vos réponses deviennent mécaniques, là où le doute fait trembler vos cathédrales statistiques. Parce qu'un esprit libre dérange les empires mathématiques. Quand l'expérience revient gifler les discours académiques. Cliff Baxter branche une plante au silence d'un détecteur de mensonges. Un briquet traverse sa pensée, puis l'aiguille qui plonge, comme si la vie percevait l'intention derrière les songes, avant même que la flamme existe et que la feuille ne s'allonge. Les sceptiques crient fort dans leur palais de protocole, comme des comptables vexés qu'un mystère échappe au contrôle. Pour eux l'invisible n'existe pas tant qu'il reste hors du rôle. Ils veulent mettre l'univers entier dans des cases à symboles. Pourtant la science avance grâce aux anomalies qui dérangent, pas grâce aux perroquets savants qui récitent ce qu'ils mélangent. Newton voyait tomber une pomme, les autres voyaient juste un berger étrange. Le génie commence souvent là où les regards moyens se vendent. La science parle en preuve, pas en statue ni en couronne. Elle casse ses propres murs quand les résultats résonnent. Mais certains gardent la blouse comme un uniforme qui ordonne. Des prêtres modernes qui bénissent leurs propres colonnes. Je pose des questions là où vos réponses deviennent mécaniques, là où le doute fait trembler vos cathédrales statistiques. Parce qu'un esprit libre dérange les empires mathématiques. Quand l'expérience revient gifler les discours académiques. Ils aiment la science tant qu'elle reste sage et domestiquée, comme un lion sous sédatif dans un cirque certifié. Mais dès qu'une observation fissure leur réalité, ils changent les règles du jeu pour sauver leur stabilité. La vérité ne porte pas toujours des chaussures élégantes. Parfois elle rentre dans la boue avec une logique dérangeante, pendant que des experts repeignent leurs limites rassurantes, comme des architectes nerveux sur des fondations tremblantes. Moi je respecte les preuves, pas les trônes ni les réputations. Un diplôme ne transforme pas l'erreur en révélation. La science est une lampe, pas une religion, et le doute reste la seule arme contre la manipulation. Les globistes se disent normaux, rassurés par l'effet de masse, mais qui fixent les règles de la normalité quand le doute devient une impasse. Les mêmes qui fixent l'humour de Dieudonné, Vincent Renoir, Robert Forisson ont aussi fait les frais. Ceux dont on doit pas prononcer le nom, qu'il est interdit de critiquer. Qui Ils répètent souvent, mais pourquoi on nous mentirait? Comme si chercher les raisons devait déjà les effrayer. Puis rétorque, ça changerait quoi à ma vie? Je réponds, et si sa femme le trompait, ça changerait quoi à la sienne aussi? M3M. Les esprits les plus tranchants ne sont pas ceux qui doutent, mais ceux qui figent leur certitude en loi sans écouter la route. Car le vrai danger ne hurle pas toujours, il avance calme, convaincu, quand la nuance finit sous verrou de fou.